aggiustare, दुरुस्त करना, rompere, rompere, तोड़ना, piangere, piangere, रोना, ridere, ridere, हंसना, rallentare, rallentare, आस्था करना, accelerare, accelerare, तेज करना, arrivare, arrivare, आना, andare, andare, जाना, scendere, scendere, उतरना, aprire, aprire, खोलना, chiudere, chiudere, बंद करना, comprare, comprare, खरीदना, vendere, vendere, सेल करना, dare, dare, देना, ricevere, ricevere, वसूल करना, sedere, sedere, बैठना, alzare, alzare, उठना, caro, caro, महंगा, economico, economico, सस्ता, pulito, pulito, साफ, sporco, sporco, गंदा, ascendere, ascendere, उतरना, andare, andare, जाना, ridere, ridere, हंसना, dare, dare, देना, vendere, vendere, सेल करना, chiudere, chiudere, बंद करना, aggiustare, aggiustare, दुरुस्त करना, piangere, piangere, रोना, alzare, alzare, उठना, vendere, vendere, सेल करना।